Lapha kuseMthatha, idolophu encane apho uyawuthi udibane neentlobo zabantu abaphuma kumakhaya angafaniyo, elowo nalowo uzizamela indlela yokuphila ukuze balale betyile. Ubugebengu yinto yakhona, abantu bazama itorhwana ngeendlela ezingafaniyo. Welcome eKasi. Isilovo yimpilo yolovo. Abantu bayaphusha, bayaphanga. Umntu wenza nantoni na ukuze afumane le nto ayifunayo. Mna ndinguJojo, abanye bandisabela ngoJJ. Ndingumntu wabantu, ndenza nantoni na ukuze abantu abasondelene nam bafumane oku bakufunayo. Ndiyayithanda le ndawo, kodwa kukho lula uphila apha. Impilo yolovo yandithathela ubhuti wam. Siyazi sonke ukuthi umntu unabangani. Laba ngabangani bam, uMabheka noSiporo. Basoloko besenza into ezobangenisela imali. Bangenza nantoni na ukuze bafumane imali. Inene basengozini bangazifaka. Lo nguMaveza, usowaziwayo eGaza, umgulukudu omkhulu, ngumntu osoloko ehamba nabantu abaninzi, ustar. Simba nomgunyathi. UMavesta wazana nabantu abaninzi basoloko besenza izinto ezimbi ehlabathini. Ndalahlekelwa ngubhuti wam ngenxa yemishikashika kaMavesta. Kodwa kuyo yonke le nto bayenzayo, mna ndizimisele ukwenza utshintsho for myself, for umphakathi, for abantu endibathandayo. This is my story.